Tá Jack around go sé sa bhanscail tá sé dosa le chuig bliana duine eile a dóla a chud Steipní ó Edwina níochain. Is maile se bheith marcaíocht capal ní hen stranger Jack don telefís mar bhí se páirteach sa grúpa an tí a bhuaig an jigig go leor fans agus a lech fechanna agus fásta a neirí ghlach se páirt sa leitáid seo. So maithú Jack.